Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Nagigirumduman ko, taon-taon, nagpapartisipar kami sa traslasyon. Itong inot, ang kaiba ko, mga magurang ko. Sunod kaiba na ko sa eskwelahan. Igwaman iba nagsasabi, taon-taon, nagbubuya ako. Alagad ko niya na medyo maluya na ang hawak ko, nagdadala na sana ako sa telebisyon. Ang iba nagsasabi, taon-taon yaong kami dyan nagbabantay. Taon-taon nagtatao kami ng tubig. Taon-taon nag-a-assiste kami bilang authorities, bilang public safety officers, bilang military personnel. Taon-taon. Dakul sa to ang siring kaini. Ninhuli taday tagabos, mailadawan o maisabi ang mangyayari sa to. Ang satuyang kasimbat, iyo ang satuyang tiwala, pagsarig sa Diyos. Asin iyo ini ang darata ngunyan. Iyo ini ang minapakusog sa sato. Iyo ini ang nagtulod sa imo na magpasiring digdi. Sa mayo ning pagtubod, ano man yan paglakaw na iyan. Sa mayo ning tiwala, ano man yan pagpainit mong iyan. Maipit ka pa dyan, malugadang ka pa dyan. Mayong saysay sa daing pagtubod. Alagad sa sarong namumot, ini ang pagpahayag kan sa kuyang pagkamot, kan sa kuyang tiwala, kan sa kuyang konfiyansa sa mahal na Diyos. Kalimutan nyo ng lahat. Huwag nyo lang kalilimutan na may igwa ka mong ina na nagbabaklay, nag-journey with you, come hell or high water, in sickness or in pain, in your day-to-day life. Kalimutan nyo ng lahat. Huwag nyo lang kalilimutan na may igwa ka mong ina na nagbabaklay, nag-journey with you, come hell or high water, in sickness or in pain, in your day-to-day life. Duwang bagay o tulong bagay ay nasa isip ko kaagad. She journeys with us with love. Kaya kalokang grasya ang mahal na bigay ng kanta. Ang puso ko'y nagpupuri, my soul glorifies the Lord. That is how she journeys
because she feels the love of God. She journeys with praise, glory, and song in the deepest deep of her being. Nang namundag ang liwanag ng mundo, ang kadikluman nawara, nawasak. So every time we journey with our Blessed Mother, every time we deepen our relationship with God, difficult times are nothing because God and the Blessed Mother is with us. It is to wake us up. To wake us up. Gisingin tayo. Sabi nga sa Bible, when a child was born, a light was seen, and darkness was dispelled. Nang namundag ang liwanag ng mundo, ang kadikluman nawara, nawasak. So every time we journey with our Blessed Mother, every time we deepen our relationship with God, difficult times are nothing because God and the Blessed Mother is with us at all times. Amen! Ibuhon sa petsa 24 kan Setyembre durante kan alas 8 misa sa pagkaaga. Available pa po ang sobre sa opisina kan sa tong parokya. Sa petsa 28 Webes kan bulan na Setyembre iyo ang kafiestahan ni San Lorenzo Ruiz, an enot na Filipinong santo asin patron kan mga katikista. Mapuon po ang nobinaryo sa Miyerkules, petsa 20 kan Setyembre. An sa tuya pong Santa Misa ngunian, pinag-sponsoran kan mga minasunod. Mr. and Mrs. Michael Harris and family, Dr. Irnan Nyosco Orbita, Mr. and Mrs. Lucas Hernandez and family, Carmen Lagrimas and family, Mr. and Mrs. Fidel Francia and family, Azrael Rosen Ezekiel Bacoy, Galvante Enrica Fort family, Florencia Oniate, Cecilia Oliva, Mr. and Mrs. Dominador Bongkayaw Sr. and family, Lenny Estoque, Mrs. Josefina Lomame and family, Mrs. Adelina Pontillas, Mr. and Mrs. Julian Rafael Dinero and family, Mrs. Peregrina Dinero and family, Mr. and Mrs. Eddie Banial and family, Nathaniel and Bernard Fortuno, Mr. and Mrs. Freddy Tolidanes, Christine Joy Lainesa, Agnes Recon,
Maricel Paha, Carmen Fabricante Campos Sagrado, Mr. and Mrs. Nolito Caigas and family, Josefa Orbita, Mrs. Amparo Bailon and family, Mr. and Mrs. Peter and Arlene Cordero and family, Baby and Click Uwida, Mr. and Mrs. Salvador Espares and family, Mr. and Mrs. Guillermo Penetrante Jr. and family, as in on Our Lady of Peña Francia Association kan satuyang parokya. Ang satuya pong Santa Misa idinodolot para sa mga minasunod na intensyones. Pasasalamat dolot kan mga minasunod. Nancy Zorilla Rule and family, Patrick and Nancy Yet Rule Peñales and family, Marvin Odette Rule Moreno and family, Mr. and Mrs. June and Nance Penetrante and family, Mr. and Mrs. Honorio Velatario Jr. and family, Asin Ayesha Shane Registrado and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia, dolot ni Engineer Nechi Portes. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia, E. El Divino Rostro, dolot ni Jocelyn S. Elevado and family, Mr. and Mrs. Eddie Banial and family, Asindelia Villarreal and family. Para sa sarong petisyon, dolot maninda Mr. and Mrs. Eddie Banial and family, Asindelia Villarreal and family. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia, asin El Divino Rostro, dolot kan mga minasunod, Rosario and Jimmy Lurin and family, Mr. and Mrs. June and Nance Penetrante and family, Mr. and Mrs. Ferdinand Salazar and family, Arlene Estalier and family, Mr. and Mrs. Bong R. Ruiz and family, Mr. and Mrs. Jaime Atole Jr. and family. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Domingo E. Mario, dolot kan Barbero family. Sabino E. Sigundina, dolot man kan Barbero family. Para sa gabos na mga kalag, dolot ni Delia Villarreal and family. Para sa kalag ni Marivic, dolot ni Juvie A. Panganiban. Para sa kalag ni Jesus E. Florencio, dolot kan Calapano family. Para sa kalag ni Medardo, dolot ni kan Orbita family. Para sa kalag ni Reynaldo E. Julian, dolot ni Nancy Miranda and family. Para sa kalag ni Wolfilda, dolot kan Alvante family. Para sa kalag ni Sancho E. Augurio, dolot kan family of the late Sancho Sabio. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia, asin El Divino Rostro, dolot ni Bihil Des and Arlene. Para sa kapahingaloan kan kalag ni Marcelino, dulot ni Maribel Pasyon. Para sa kaumawan ni Nuestra Señora de Peña Francia, asin El Divino Rostro, dulot ni Mr. and Mrs. Manuel Relativo and family, asin Victoria Palasi.
southward.
Diyos marhay na hapon po giraray sa into gabos mga tugang. Ngunyan po sa tuyang pinagsaselebrar an Peña Francia digdi sa satong parokya. Sa pagpaurog, sa pag-urolay, asin pagkauruyon sa espiritu nin kabuyoan, asin kapakumbabaan ni Maria. Sa liturya na sa tuyang ipagseselebrar, ipahayag niya to an sa tuyang dakulang pagkamuot ki Virhen Maria, an sa tuyang mahal na ina, an sa tuyang patrona, digdi sa Kabikolan, si Nuestra Señora de Peña Francia. Pinapahayag si liturhiya an manunungod kan sa iyang espesyal na katungdan bilang ina ni Kristo, asin ina manyato gabos. An sa tuya pong Santa Misa ngunya na pagkahapon, panginginotan kan sa tuyang ginagalangan na Pura Paroko, Reverendo Padre Albert S. Urillo. Matindog na po ang gabos, asin maugman niya tong awiton an awit sa pagpuon, kaibahan an CSPC Choral. Sa
Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Kristong kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, asin na pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang digi sa tuyang parokya, maugmanyatong tinatapos ang nobinaryo asin pagbisita ni Inang Nuestra Señor de Peña Francia asin kandibini rostro sa paagikang espesyal na pagtiripon na ini na kunsain sa tuya sindang tinatawan ni na pag-umaw, pasasalamat, asin pagbidbid huli sa mga karahayan na sa indang naginibo. Gabos na esperso na sa tuyang ginibgibong ngunyan, inibilang sa tuyang pagpahayag kan sa tuong pagkamuot sa sainda. Kaya namumutan mga tugang, tanganing mas urog na maging makahulugan ang sa tuyang pagtiripon. Mapakumbaba niya itong hagadon sa kagurangnan ang kapatawaran sa mga kasalan na nagiging kaulangan sa satuyang pagrani sa iya. Gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa daga kakulinungan, sa mga taong marahayan buo. Inoomaw mi ika, rinorukyaw mi ika, sinasama mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika. Uli ka, dakula mong kamurawayan, kagurangan na Diyos, Padeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurangan aking bugtong Jesucristo, kagurangan na Diyos, kodero kang Diyos, aki ka naman. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Uaan sa mong pagkimahera, ika na nagtutukan
ikaw sa tuo kan Ama, kaheraki kami. Kasanaan banal, kasanaan kagurangan, kasanaan uro, kahalang ka. Jesu Kristo kaiba, kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Mamibi kita, o Diyos, itugot mo sa imong mga surugoon, andani na pagkamit nin tabang, sa hawak asin kalag, sa pamibi nin mamuraway na Birhen Maria, Nuestra Señora de Peña, Francia, tawan sa mo ang kaligtasan sa mga kahorasaan sa buhay na ini, asin makamtan niya mo ang kaugmahan na daing katapusan, huli kay Jesu Kristong kaguranan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos ng kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan tataramon. Hinanyugon po niya ito ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Henesis. Alagad inapod nin kagurang ng Diyos ang lalaki. Hain ka. Nagsimbag siya. Nadangog taka sa tatanuman. Natatakot ako kaya nagtago ako, huli tahuba ako. Si Isaya nagsabi sa imo, nahuba ka, anhapot nin Diyos. Nagkakan ka, kan bunga, kan kahoy, na ipinapangalad ko. Nagsimbag ang lalaki. Ang babaeng itinao mo, tanganing maging kaibahan ko, iyo ang nagtaos ako kan bunga, kaya nagkakan ako. Hinapot nin kagurang ng Diyos ang babae. Tano taginibo mo ini? Nagsimbag ang babae. Dinaya ako kan halas, kaya nagkakan ako. Dangan tinaraman ning kagurang ng Diyos ang halas. Huli taginibo mo ini, isinusumpa taka sa gabos na hayo. Buon ngunyan, magkakamangka, asin kabo-kabo ang sa imong kakakanon, sa bilog mong pagkabuhay. Papag-iwalon ko kamo asin ang babae, an sa imong payo, asin hahampakon mo an sa iyang buol. Eba an inginaran ni Adan sa iyang agom, huli ta siya an ina, kan gabos na tao. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Tuminindogan, Reyna, sa saimong tuo, nasasam noanin bulawan. Tuminindogan, Reyna, sa saimong tuo, nasasam noanin bulawan. Pagimate aking daraga, hilnga ikiling mo an sa imong talinga, lingawen
asiring sa hadenin ta. Tuminindogan reyna sa saimong tuo, nasasangloan nin bulawan. Tuminindogan reyna sa saimong tuo, nasasangloan nin bulawan. Hinanyugon po niya to, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa libro nin Kapahayagan. Dangan nabuksan ang templo nin Diyos sa langit. Kaya nahiling ang kaban nin tipan nin Diyos. Nagkaigwa nin mga kikilat, hagubuhob, daguldol, linog sa kamakusog na oran nin yelo. Dangan nagtunga ang sarong dakulang tanda sa langit. Sarong babae na nakagubing nin aldaw, nakatungtong sa bulan, asin nakokoronahan nin 12 bituon. Siya bados, saka napapakurahaw sa sobrang kulog, asin sakit nin pangaki. Saropang tanda ang nagtunga sa langit. Igwa nin sarong dakulang dragon na kolor pula, may 7 payo, saka 10 sungay. Asin may korona ang lambang payo kaiyan. Ginuyod niya kan sa iyang ikog ang ikatulong kaptang, kan mga bituon, saka itinampok sa daga. Nagtindog siya sa atubangan kan babaeng madali ng mangaki. Tanganing halonon an umboy, pakamundag kaiyan. Ang babae nangaki nin lalaki na iyo ang magahade sa gabos na nasyon. May kapot na pamakol na lansang. Alagad inagaw ang aki, dangan dinara sa Diyos, asin sa iyang trono. Nagdulag ang babae pasiring sa kalantadan, sa lugar na inaandam para sa iya nin Diyos. Tanganing atamanon siya duman sa laog nin 1260 aldaw. Dangan nakadangog ako nin makusog na tingog sa langit na nagsabi, nagabot na ngunyan ang kaligtasan, ang kapangyarihan, asin ang kahadean nin sa tuyang Diyos, pati nin kapangyarihan nin sa tuyang Kristo. Huli taan para sumbong kan sa iyang mga tugang, ang para sumbong sa atubang nin Diyos aldaw banggi, inihulog na hale sa langit. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matingdog na po ang gabos sa pagrokyaw kan Ebanghelyo.
An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nakatindog harani sa krus si Jesus an sayang ina, saka ang tugang na babae kan sayang ina, si Maria, na agom ni Cleophas, asin si Maria Magdalena, kan mahiling ni Jesus ang sayang ina, asin ang disipulo na padangat niya sa kataid kaini. Sinabi niya sa sayang ina, babae, oyaan sa imong aki. Dangan sinabihan niya ang disipulo, uyaan sa imong ina. Pun kayto, inako kan disipulo ang ina ni Jesus sa iyang harong. Amarhay na baretak kan satong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Matuko po ang gabos. Poon kayto, inako kan disipulo an ina ni Jesus sa iyang harong. Namumutan matugang, ini ang mga tataramon sa Ebanghelyo, nabot kong paghurup-hurupan kay Ibanindo, mantang sa tuyang niya na pinagseselebrar digdi sa tuyang parokya ang kapiestahan kan sa tuyang mahal na ina Nuestra Señora de Peña Francia, asin kan Divino Rostro. Poon kayto, inako kan disipulo an ina ni Jesus sa iyang harong. Ini siguro ang kahaputan na kaipuhan niya itong paghurup-hurupan. Have we accepted Mary in our homes, in our hearts, in our families, in our offices, in our workplaces? And I think the response is astoundingly, many can say yes. Kadakol pong mga indikasyon na kadakol po na nag-aako kiina sa saindang mga harong, asin sa saindang puso. Sa nakalipas pong 313 taon, nahilingta ang dakulang pagbabago, development, kan debosyon sa satuyang mahal na ina. Alagad ang aldaw na ini, bako lang manunungod sa satuyang mahal na ina. Ini po manunungod man sa satuya bilang sarong banwaan, asin bilang mga devotos ni ina. This image will remain an image unless there will be devotees. Magigisa ng a piece of art of appreciation or art subject kung mayo po kita ning puso para sa tuyang mahal na ina. For we all know that the image is the symbolism or the symbol or the representation
of the person behind that image. And that is Our Lady of Peña Francia, na may halawig na istorya sa espiritualidad kan mga Bicolano. Kaya sinasabi ko, bako lang po ini manunugod sa satuyang mahal na ina, kundi manunugod sa satuya bilang banwaan, bilang mga Bicolano. It speaks of our identity as the Bicol people. Pag nababanggit po ang Bicolandia, maliban sa naiisip kan ibang mga tao an mayon, ang next na malaog sa indang isip, iyo an Peña Francia, Nuestra Señor, Our Lady of Peña Francia. As hindi po kita mangalas na we are deeply associated with Our Lady. While ang title naan sa tuyang nasyon, inaapod na Pueblo Amante de Maria, pero Bicolanos are also known for being Marian. Being Marian dahil in a regional level, yaon po ang sa tuyang pagmidbid sa sarong ina. Kaya sa satuyang kanta kang Resveni Vibrante, sinasabi ta Patrona del Bicol. Patrona del Bicol. As in, gabos, magpuon sa aki, iyan ang sambit, iyan sa indang awit na they know by heart. Because every time na maihiling ninda ang imahin, kan satuyang mahal na ina, aram ninda na bilang Bicolano, igwa kita ning sarong ina. That's why it speaks of our identity as a people. As a Bicolano, you cannot but also be Marian. Sa mga naglipas na mga aldaw o taon, nahiling ta ang kadakol na mga indikasyon kang mainit na debosyon sa satuyang mahal na ina. Yaon po dyan ang pagdakol kang numero kang mga devotos. Bako lang digdi sa satuyang runa, maski sa luwas kan rehiyon, asin sa luwas kang nasyon. Yaon man po dyan ang pagdakol kang mga numero kang Peña Francia Associations. Yaon man po dyan ang pagdakol kan mga imahin kan satuyang mahal na ina. Dakula, sadit, depende sa grupo. Yaon man po dyan ang mga istorya nin pagkaumayan sa mga naghelang. Yaon po dyan ang realidad kan pagsungko ni ina sa mga barangay asin sa mga institusyon. Yaon po dyan ang pagkakaigwanin mga andas, manlain-lain na andas, klase nin andas, asin pagoda. Nadagdag na po, maliban sa foot procession, iyo ang traslasyon, ang fluvial procession, asin ang maritime processions. Ang pagmukna kan Cofradia de San Jose, yaon po dyan ang mga initiatives na matabangan ang mga dukha sa paagi kang mga socio asin ekonomikong aspekto kan selebrasyon. Kabali po dyan ang gain sa trade fair. Siguro mahapot ka mo, taano ta nababanggit permi ang pangaran ni Bishop Gainsa, dahil siya po ang nagtabang kadtong nagseselebrar kan mga kan taon-taon na Peña Francia sa Naga, na tinatabangan niya itong may mga saradit na negosyo na mamidbidan sa indang negosyo, asin tinatabangan niyang darahon sa Naga asin magtinda tanganing madagdagan ang sa indang
income sa mga panahon na ini. So tinatabangan niya sa paagikan pagtiripon ng mga tao sa Naga na matabangan ining mga saradit na mga negosyante. Tanganin man may makaraos sinda sa indang pamumuhay kadaklan digdi sa mga harayong lugar asin mga kabukidan. Yaon po dyan ang pagdakol kan mga simbahan, kapilya na pinagdidikar sa satuyang mahal na ina. Dagdag dyan ang mga parada, mga civic and cultural activities na iniiba sa selebrasyon. Siyempre, yaon dyan ang pag-urulay, manunugod sa natura kang piyesta. Sa Naga po, sa mga aldaw na ini, bako lang simana ang selebrasyon kang Peña Francia. Lalong nagdadakol ang mga aktibidades, asin kadakol po ang nagkaka-interes na makisumaro sa selebrasyon asin kapiestahan. Ang nasa sentro po kaiyan, iyo po ang satuyang mahal na ina. Siguro po naiiba ang satuyang pagrokyaw sa satuyang mahal na ina. Dahil ini po ang maituturing niya to, and that we can claim na religious ang nature kang festivities. Kaya, di pwedeng salakan ng ano-ano man na mga sekular na mga aktibidades. As in, ang kagayunan po, nire-respeto po ini kang civic groups, kang gobyerno, na ini sa tuyang pinagigibo sa rong banal na okasyon kay dai pwedeng haluan kan mga bagay na dai angay sa natura kang selebrasyon bilang sarong reliyosong aktibidad. Ini po ang mga pirasana sa mga development. As in, ini po nahihiling taman digdi sa satuyang parokya urog na sa satuyang banwaan. Bako lang po kita ining mga kataraid tang mga parokya igwa maning kanya-kanyang bersyon kang selebrasyon kan satuyang mahal na ina. Pero digdi sa satuyang parokya sa mga naobserbaran ko na mga almost like given or stable na mga aktibidad. Iyo ang araw ka ning ginigubutan na bago kang Domingo kang selebrasyon sa Naga digdi nakapag-celebrar na kita. Yaon diyan ang pagdakol kang mga members kang Our Lady of Peña Francia associations. Ngunyan igwa kita kang bagong andas na mas mahihiling tangunyan for the first time. Ining imahin ta bago man ini kasuod man, nagkaigwa kita ning fluvial procession na napakakulor. Yaon ang nobinaryo, pagsungko, pagbisita. Ano kaya ang yaon sa Naga na data pa nagigibo? But sabihon, the prospect is still open and very wide. In such a way na talagang matauan taning makakanigong pag-unra ang kagurangnan. Mga bagay na dapat bako lang nakatuhok sa satuyang sadiri, kundi para sa karahayan kan satuyang kapwa. All will begin with our sincere devotion to Our Lady of Peña Francia, as in satuyang linalauman na lalo pang maglakop ang satuyang debosyon. Pero ang pinaka-epektibong paagi tanganing ang debosyon na ini maghiwas iyo sa paagi kan satuyang mga padara, mga ehemplo na sana da ini mabahiran dayta maraot ang dignidad na satuyang dinadara. Nakita mga devotos ni ina asin andam kita na magdara kan sa iyang espiritualidad, an sa iyang karahayan, ang sa iyang maray na padara
ehemplo, espiritualidad, pakisumaro sa kagurangnan, na iyan ang magdadara sa tuyang kapwa. You don't have to be a member of OLPA, tanganing kamo maging devoto. Bonus na po kung kamo miyembro kang OLPA. Pero all of us are called to be Marian, to be devotees of Mary, because we know si Maria tunay na magdadara sa tuya sa satong kagurangnan na si Jesus na pano ning kapakumbabaan. Asin, iyan ang satuyang pamibi sa misang ini na kita magtadlubo man sa kabanalan, siring nan satong kagurangnan na si Jesus bilang tao nagtalubo bako lang sa lawas, sa kadunungan, lagad orog sa gabos, sa kabanalan. Amen. Matindog na po sa pagpahayagan sa tong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Paglalangkan langit asin daga, asin ki Hesu Kristo, aking bugtong niya. Pagurahanan ta, pinangida muli kan Espiritu Santo, mundag ti Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus nagadan asin ilinubo, uminilik sa mga gadan, kanito alda, ng buhay liwat hali sa mga gadan, suminakahat sa kalangitan. Nagtutukaw sa too, kan Diyos amang makakamhan, mabalik sa pagkuko, sa mabuhay asin magadan. Tutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parupakinabang ni mga santos, sa pagpatawad ni mga kasalan, sa pagkabuhay liwat pinaman, sa buhay na daing kasagkuran. Mamibi kita sa mahal na Diyos, mantang ginigirubdom niya to ang balaog ni debosyon sa satuyang ina, tanganing magtalubo kita sa kabanalan, asin karahayan, sa lambang pag-arang sabihon ta, huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Huli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Huli sa pamibi ni Virhen Maria, ina nin bilog na simbahan, magkaigwalugod nin tunay na pagkasararo
ang gabos na Kristiyano, mamibi kita sa kagurangnan. Uli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Huli sa pamibi ni Virhen Maria, paalawan nin mga parakasala, itaulugod sa to ang biyaya, ni tunay na pagsulsol, tanganing magin maninigo kita, sa pag-ako kan kapatawaran kan Diyos. Mamibi kita sa kagurangnan. Uli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Huli sa pamibi ni Virhen Maria, para surog nin mga Kristiyano, lugod ang lambang miyembro kan simbahan, mailigtas sa kapangyarihan kan kadikluman, asin mabuhay sa liwanag nin grasya nin mahal na Diyos. Lugod ang gabos na mga familia, madara sa liwanag na ini, mamibi kita sa kagurangnan. Uli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Huli sa pamibi ni Virhen Maria, Nuestra Señora de Peña, Francia, danay kitang magtalubo sa pagbago kan sa tong sosyedad, asin pag-uswag kan sa tong komunidad. Mamibi kita sa kagurangnan. Uli sa mga pamibi ni ina, kagurangnan, danguga kami. Sa tabang asin pag-ampo ni Birhen Maria, warasan sa imong mga surugon o Diyos, andani na karahayan sa kalag asin sa hawak, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Matuka po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
tindog tabi. Magpamibi ka mga tugang tanan sa ko sa indong atang magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Ako kagurangnan ining maatang na samuyang idinudulot sa imo sa kamawan ni Maria Nuestra Señora de Peña Francia asin itugot mo susog sa muyang pagtubod na sa kapangyarihan nin sa imong grasya, ilinigtas mo siya sa gabos na digta, kami man lugod, huli sa iyang tabang, makaligtas sa gabos na kasalan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninig asin dapat matanos asin nakakaligtas na magpahayag kami ng pagtubod sa imo na makangala sa kauswagan kang gabos na santos asin urog ng gayo sa pagrumdom ki Santa Mariang Birhen Nuestra Señora de Peña Francia magpadakula kan ugay mo sa magayagayan niyang pag-umaw tatotoo darakulang bagay ginibo mo sa gabos na kapuruhan kandaga asin pinadanay mo sa mga panahon ang balakid mong pagkaherak, kandungawon mo ang sa imong surugoon sa iyang kapakumbabaan, asin itinaom mo huli sa iya ang paraligtas nin tao, ang aki mong Jesucristo na sa mong kagurangnan. Kaya anokbo ni mga angiles, nagsasambakan sa imong kamahalan, nag-uugma sa tubang mo sa paman, nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang sa mong mga tingog, sa kaugmahan ng mga magkairiba na nagsasabi. Diyos din mga upo, ang langit asin daga, panukan sa imo kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, palaran ang minadigdig sa ngaran kan kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad ang banal, burabo ding gabos na kabanalan, kaining maatang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa god sa pasyon, nagwasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siringman pagkapamanggi, pagkuhan niya maning kalis, asin girare pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos nan sabi, magako kamo gabos, asin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan,
inipagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kaan pagtubo. Pagkagadan mo kagurang na ipinapangaleta niya mo ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya sa kuna ikaw magto. Kay kami na nagroromdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Giromdo makagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa si Francisco, kasamong Obispo si Rolando asin kan gabos na klero. Siring man giromdumas sa iyong pagkaherak, ang samong matugang na nagturog sa paglaom kan pagabuhay liwat, asin ang gabos na magadan. Langan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami. Tanganing kay ba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, ni San Jose na sayang esposo, kay mga banal na apostoles, ni San Nicolas asing gabos na santos, na kahit pa nakapagayagaya sa imo, magkanig umagin kay raskan buhay na daing kasagkoran. Mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Tindog po. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi.
patawadon mo kami sa sambong mga kasala. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa buyan. Asin hare kami pagdala pa sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganin kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, magindani na talingkas sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan ni ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, are pagilingan sa mong makasalan, kuda pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigua na siya mapatuninong asin magkaburunyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinawahan ka mo, kan tanda ng katuninungan. Peace be with you. Pero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinabang. Awi kami Uya ang kordero kan Diyos ay nagpapara kan mga kasalang kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikaw magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sa naasinan sa kong kalagma o umayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan, nagkakan kami kan langit no na tinapay, an sa mong pagrumdom sa kamawan ni Maria Nuestra Señor de Peña Francia, magdaralugod sa mo sa buhay na daing kasagkoran, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Malod po ang gabo sa pamibi sa Divino Rostro asing Nuestra Señora de Peña Francia. Pamibi ki Divino Rostro. O Jesus, sa saimong makuring pagsakit, ikanagin niya mong pangarogan. Sa saimong makalunos-lunos na lalawgon, yaon ang dakulang pagkamuot. Ako napupuspos kan sa kong kamawotan, na ikakamutan asin lugod kamutan kan gabos siring man. Inuumaw ko ang saimong banal na lalawgon, ninhulita, iyo iyan ang ladawan kan sa tong ama sa langit. Ang luha sa saimong mga mata, garo sarong perlas na sa kong minamawot na makoa, asin maiatang para sa sako, asin kan gabos na makasalan. O Jesus, papaglaada ako kan sa imong pagkamuot, tanganing ang sakosa ng maging kagustuhan, iyo ang paghurup-hurup kan sa imong mamarawayon na lawog. Amen. Hilingaman kami, o maheherakon na ina, Birhen di Peña Francia, kan sa imong mga mahamis na mga mata, asin kaheraki man kami, na minadulok sa imo, pano nin pagsulsol, atamana an samong pamilya, katuod, asin para surog, tabangi kami na sa imong mga dibotos, sibuhay pa, asin mga gadan na, urog na itong nangangaipo, nin sa imong pagtabang. Sa oras nin sa mong mga pag-alaman, kakundian asin pagtios, urog na sa samuyang pagkagadan. Antabayi man kami, sa atubang nin sa imong mahal na aki. Tanganing masurog, asin matabangan mo kami. Danay mo kaming antabayan bilang sa imong mga deboto, nadara kandakulang pagsarig sa imong pag-ataman, minaluhod sa imong pamitisan, sa paghagad kan sa imong mahalagang pagtabang. Nuestra Señora de Peña Francia, pamibian, tabangi, rangaha, asin ligtasan man kami. Amen. Matindog ang gabos. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in ac lacrimarum vade.
Ora pro nobis Santa Dei Genitrix, ut dignificiamur promissionibus Christi. Oremus, omnipotens sempiterne Deus, qui gloriosi Virginis Matres Mariae composit animam, ut dignum filiote habitaculum epigemiretur, Spiritus Sancto operante preparasti, daut cuius commemoratione laetamur, eius pia intercessione ab instantibus malis, et a morte perpetua liberemur, per Christum Dominum nostrum. Divinum auxilium magnat semper nobiscum. Magula po sa nagkapirang pagirumdom. Pagkatapos po kang misang ini, gigibuhon ang prosesyon sa kaumawanin sa tuyang mahal na ina. Dahil po malingaw na magsanto rosaryo sa paghagad ka mga biyaya na sa tuyang kinakaipuhan. Ngunyan pong simana, mayo po kita ning misa sa pagkahapon. Agasan na po ang misa. Alagad sa Biyernes, yan ay exception, taigwal po ning pagprosesyon kang Dolorosa asin misa. So, special na misa po kung yaon po kamo kayan, makisumaro sa misa sa Dolorosa. Alagad pag Sabado po, dahil translation po yan sa Naga, mayo po ning misa antisipada. Dahil po malingaw ng September 14 sa Huwebes, iyo ang kapistahan kan eksaltasyon kan banal na krus. Special na aldaw po yan digdi sa satuyang parokya dahil iyan po ang titular. Kaya dahita malilingawan ang aldaw na iyan. Yan po ang kapistahan kang eksaltasyon kan banal na krus. Igwa po ning misa pagkaaga na papamayuhan ni Obispo Jose Rojas Jr. sa regular na alas 6 nin aga. So makisumaro po kita, 1 hour lang po yan. I assure you, dahil na malaba sa 1 hour, si Bishop po bako man halawig mag-sermon, na bakong arog ko na medyo halawig. Pero makakasiguro po kamo na worth ang 1 hour na pakisumaro niya to. Dahil sa special. Alagad bago po kung aldaw na yan, may mapukaw po sa mga barangay, igwa po ning Diana, kaya dahil po kamo mga lasta nagtutugtog sa barangay o may naglilibot na banda. Iyan po, pagpagirumdum sa satuya na magpasiring na sa simbahan. Ang mobile procession po na panginutan kan Confraternity of the Holy Cross, maagi po sa mga barangay sa skirts kang satuyang parokya. Kaya as far as Sugod, Bagasakan gayod, Santa Lucia, as in sa mga mapwedeng maabot in 1 hour kang procession. So iyan po ang mga nagkapirang pagirumdom. So matindog na po kita. By the way, salamat sa CSPC Coral. Beginning this Sunday, asin sa mga masurunod na Domingo sa oras na alas 4, sinda po ang magiging choir digdi sa satuyang parokya. Tama po? Tama po. So, welcome brothers. Welcome. So, with your gift of music, sigurado ako na kadakul kitang maiingganyar
na magsisimba sa alas 4 nin hapon of all ages, from children to adults. Salamat liwat, CSPC Coral. An kagurangnan mapasaindo, asin sa imong espiritu. idukuan payo asin maghagad ng biyaya sa mahal na Diyos. An namundag kibiren Maria, an akin ng Diyos, nagtubos sa katauhan, papagyamanon niya kamo kan sa iyang mga balaog. Inako nindo an kagtaonin buhay, huli ki Maria, magdanay kamong maugma sa iyang mamumuton na pangataman. Amen. Napadigdi kamo sa pag-ugma sa kapiyastahan ni Maria, mapano kamo kan kaugmahan kan Espiritu, asin kan mga balaog sa saindong ierokan na daing sagkod. Amen. Asin sa tabang ni Nuestra Señora de Peña Francia, bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, an Ama, asin anaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos ng misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Viva! Viva el Divino Rostro! Viva! Viva Santa Cruz! Viva! Palakpakan niya sa tumalay na.